Lai Siangtho simna a nei pah ni in ah, bulletin sung i muh mah bangin ah, Korintu laikhak a nihna a neu, nihna a lian 5 a neu 17na. PowerPoint a kilak ahih manin ah i vekpi in i simkhawm ding a, a nihna dingin ahih leh Khang Tangthu Masa lian 4 a neu 10na, 9 le 10na ka hong, keiman ka hong sim ding hi. Korin nihna lian 5 a neu 17na i vekpi in simkhawm ni. Tua ahih manin mi khatpeuh Khrih tawh a kipawl ciangin mithak suak a, a milui ngeina bei-in a mithak ngeina a nei ta ahi hi. A nihna dingin ah, tukum 2026 kum a dingin ah thubulphuh ding a a kiteel ahi Khang Tangthu Masa lian 4 a neu 9 panin ah 10. I teel ahih leh a neu 10 hi a, 9 panin ah ka hong sim ding hi. Jabez a kici mi khat a sanggamte sangin pahtawi huaizaw hi. A nu in gimpi in amah nei ahi ka hih manin ci-in a min Jabez a phuak hi. Jabez in Israel Pasian tungah thu ngen a, kei thupha hong pia in, ka gamgi hong keksak in. Kei hong ompih inla, siatna khatpeuh in kei hong gimsak loh nadingin hong kem in, a ci hi. Tua ciangin Pasian in ama ngetna pia hi. I thulu dingin ah i teel, i muhsa mah bangin ah a thak a piangsakte cih thulu in guan hi. Thulu ahi zongin i simkhiat a kammalte tan ciat a dingin Topa'n a thakin thupha hong piaksak ta hen. A masa in ah Happy New Year ci-in ah na khut taklam hong len ing ei. Kong ah kimohset man lo ih manin ah ki-et giaugiau teng tawh biakinn sung kitum in ah kum thak ni pen i lungdam pen mah zong hi a, kum khat sung tawntung bangci danin kantan ding a ci-in ah lunghimawh in ah pawlkhat ta dingin ah zani 2025 kum zani a bang zong om ding a, pawlkhat a dingin a bei hak si e leh ci-in ah a cin kal lak ding a ngaklah zong pawlkhat ki-om ding hi. Bang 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 hi ta leh Pasian in i muh ngei nai loh 2026 kum thak sungah hong lutpih ahih manin i biak Pasian minthanna tang tawntung ta hen. Tua kum thak muak a biakinn phual a zuan mimal khat kimciat, a moih a ham, a kuamah kimciat Topa'n thupha hong pia hen la. Tukum 2026 kum, kum thak January kha ni 1 ni cidam takin ah lungdam tak i muah mah bangin ah 2027 kum January kha ni 1 ni, kum thak ni mah zong khat zong pelem het loin cidam takin, lungdam takin, thaha takin ah kum thak a muak dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni la tawh in ah thupha kipaihna a tuamtuam zong om a, thu tawh ahi zongin ah ci a kipanin ah, thungetna tawh ci ahi zongin ah, vai tampi tak Pasian in ah hong zangsak in ah thupha i kipaihnate i biak Pasian thupha hong pia takpi ding a, tukum in ah siate in thu hong ngen kawmkawm, kikum kawmkawm, teel kawmkawm in ah ka omna sung uh panin ah, den a thupawl cing ngetna ah ahi zongin ah i gensa, thuzaksaknate i gen mah bangin gamkek kum ci-in ah Khang Tangthu Masa a lian 4 a neu 10na i teel a, tua bangmah in ah tua i sep nangte ah mapang dingin, thasan dingin, kalsuan dingin, khut zanin i omnate ah Topa'n ompih a, ama thupha i lak theih nadingin i thulu ah ahih leh a thak a piangsakte, gamkekin i omnate ah, kalsuanin i omnate ah a thak piansak sawm mahmah i hih manin tua dungzui in ah tuni sun in ah kum thak message ci-in ah, New Year message dingin ah a thak a piangsakte cih thulu a hong teel, a hong guan ka hi hi. Kum thak in ah i lungsim hong lawng phadiakin, kum khat sungah ni tampi omin, ni 365, 366 cih bang a omna sungah lungdam bawl le kum thak in i lungsim hong lawng phadiakin ah, tua tungah tuni kum thak ni ahih mah bangin I nuntakna ah zong i zuih a kum tawnin ah zuihsuak, i zuihsuak zawh a om mah bangin i zuihsuak zawh loh zong om a, khensatna khat ahih kei leh thungetna khat ciat tawh in ah kum thak a dawn le a muak ahi kim ciat dingin ah i kilam-en hi. Tua hi a, Topa Pasian aw, 2025 kum a beisa kumte sungah ci-in ah tu i thungetnate 2025 kum, kum thak lai thungetna a ngah zong i om ding a, a zui zo zong i om kha ding a, ahih kei leh a zui zo lo, ahih kei leh a mangngilh kik, ahih kei leh a khahsuah kik kha zong i om kha ding hi. Tun 2026 hong tun ding tak ciangin ah mimal thungetna ahi zongin, innkuan thungetna ahi zongin, 2026 a dingin ah bang bulphuh diak ding ci-in ah i bulphuh zong om thei kha dingin ka um hi. Tua hi a, kum thak in ah maban thak khat i neih, a thak khat i kipatna, a thak khat sep ding, a thak khat manawt ding dingin ah khensatna le thungetna le ki-apna lianpi tawh ei thamuang het lo, Pasian thamuanna tawh in ah a kalsuan in ah a muakto i hih ciat dingin ah ka hong lamen hi. Tua hi a, tuni in ah i Lai Siangtho simna sungah ahih leh mi khatpeuh in ah Khrih sungah, Khrih tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, a mi lui ngeina teng bei-in a mi thak nuntakna a nei ta ahi hi, ci-in ah i Lai Siangtho simna ahi hi. Hih lai munah mi khat cihna sungah ganhing gen lo hi. Pasian in piansakna tampi tak bawl in ah a thupi mahmah, leitungah i muh theih, vantungah i muh theih, leinuai tui sungah i muh theih, i muh theih loh, i muh phak lohna thupi tampi tak bawl hi a, tuni sun in ah mi khat peuh ci ahih manin mihing thupitna a gen, i gen masa nuam hi. Mihing pen hih lai mu thulu ah a piangsak, a thak a piangsakte cihna sungah tua a thak a piangsak dingte pen piansaknate sung pan a tuamtuamte hi loin mihing hi, mihing bulphuh hi, ci-in ah a gen nuam i hi hi. Mihing in i piansak kei leh bangmah a thak hong piang lo ding hi. Mihing in a piansak nak leh lah na hoih tampi tak, a thak tampi tak hong piangto ding hi. Hih lai mun i meitangte ahi zongin, i tutphahte ahi zongin, i kikhopna biakinnte ahi zongin, i zat hih awletnate ahi zongin, ci-a kipan i kim i pam ah i muhna khempeuhte pen Pasian tungtawna, mihingte tungtawna, ci bialbual. Pasian in thupha hong piakna tungtawnin mihingte tungtawna hong piangkhia ahi hi. I cihnop in ah ganhing Pasian piansakna thupi mahmah, ganhing a lian mahmahte zong om a, a thahat mahmahte zong om taleh, tuate Pasian in zang loin ei a bawlsa mihingte zangin a piangsak ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah na dinmun neu lo hi. Ka dinmun neu lo hi. Tuni in ah kei pen a thak a piangsak dingin Pasian in hong deih hi. Pasian in hong piansak hi. Pasian in hong teel hi cih a masa in ah tha i lak dingin ah tha a kipia nuam hi hang. Mi khatpeuh ahih manin ah i Lai Siangtho simna 1977 kum ah ahih leh Khazih sungah a om mi in mi thak a suak hi. A luinate kikhel a, a thak a piang zo hi, ci-in ah neu 5 a kipanin ah i sim hi. Kawl Lai Siangtho sungah zong လူမည်သည်ကား ခရစ်တော်၌ ရှိလျှင် အသစ် ပြုပြင်သော သတ္တဝါ ဖြစ်၏။ ဟောင်းသော အရာတို့သည် ပြောင်းလဲ၍ ခပ်သိမ်းသော အရာတို့သည် အသစ် ဖြစ်ကြ၏ ci. လူမည်သည်ကား ci-in ah ခရစ်တော်၌ ရှိလျှင် အသစ် ပြုပြင်သော သတ္တဝါ ဖြစ်၏။ I Lai Siangtho in ah mi thak bek ci-in ah, Kawl Lai Siangtho in ah le Mang Lai Siangthote sungah piansak nuntakna a nei tatawa, mihing le ganhing. Mihing zong hi thei, ganhing zong hi thei. Tua ahih manin ah hih lai munah i telgen nop diakin ah mihing za bek hi lo in ah, tuni in ah hih tattavua cihna sungah ganhing zong kihel, ahih kei leh mi a thak khat a gen nuam i hi hi. Tua hi in ah hih lai munah tuni Khazih sungah a om mi, Khrih sungah a om mi, Khrist sungah a om mi, ahih kei leh tua i Lai Siangtho simna in ah Khrih tawh a kipawl mi pen mi thak, ahih kei leh nuntakna nei pian thak khat a piang ahi hi. Tua leh tua nuntakna nei a thak pen bang hiam cih tak ciangin ah, leitung mi hi veve napi in gam nih ah gam mi a suak vantung mi zong hi hang cih gen nuam hi hang. Leitungah a nungta lai vantung mi, ahih kei leh Johan a lian 1 a neu 24 sungah tua Tapa a um mite in ah Pasian ta suahna za a ngah hi. Tuni in ah leitungah i nu i pa om ciat ding a, ahi hangin Jesu a um mite, Jesu tawh a kitonkhawmte, Jesu sungah a omte pen mihing hi nawn lo. Mihing cih ciang bek, leitung mite i muh mihing, ahih kei leh ei le ei kimuhna mihing cih bek hi loin, Pasian i ta, Pasian i tanu, Pasian i tapate hi hi. A tit piuh pin tawh tattavua cih sungah, tua ahih manin eite pen leitungah a nungta lai vantung mite, mi siangthote, Pasian tate hi hang ci-in a gen nuam i hi hi. Tuni in ah nang na dinmun neu lo hi, kei ka dinmun neu lo hi. Leitungah i nuntak lai zenzen hangin ah vantung gam mi i hi a, Pasian ta, Pasian tanu i hi hi. Pasian tapa i hi hi. Pasian tanu a hong suaksak, Pasian tapa a hong suaksak, hih i biak Pasian minthanna tangtawn tung ta hen. Tua hi in ah, tua dingin ah, tua i suah theih nadingin ah ei tha ei ngal tawh kisem zo peuhmah lo a, Khazih in ah i Lai Siangtho sim in ah, i a tu i simna i a tung lamah en to in ah hi leng, Jesu Khazih in ah mawhnei mite adingin ah sihna hong thuaksak a, thokik hi. Tua thawhkikna hangin ah amah um mite pen nidang a ngaihsutna bang ngaihsut nawn lo, mihingte lungsim bang pua nawn lo, i ngaihsut ngei Jesu dang a i muhna sa bangin ah mu nawn lo, midangte zong i muh ngeina sa banga mu nawn lo, ei le ei mahmah zong i kimuh ngeina banga kimu nawn lo in ah i muhna khempeuh hong kikhel hi. Jesu mahmah pen, Jesu, Israel mite khat, Joseph le Mary ta ci a kipanin ah, leitung mi tuamtuam mite i muhdan bang en mu nawn lo in ah, hong sepsakna i upna hangin ah Pasian Tapa, ka Honpa, ka Topa hi ci-in ah sang thei ta in ah, i nuntakna le i muhzia hong kilamdang hi. Tuni zingsang in ah zong i tate i naute 14 bangin ah Topa Jesu pen December 25 a suak, Bethlehem khua a suak, David khuapi a suak mi khat banga mu bek loin, keima Honpa le keima Topa in ka sang hi ci-in ah, a nuntakna uh a san bek hi loin, tui kiphumna tawh teci hong lak uh a, denin thungetsakna zongin le letmat piaknate i nei hi. I muhna hong kikhel hi. Khrih sungah a om mi pen a muhna kikhel, a sanzia kikhel, a thupomzia hong kikhel ahi. Tua mah bangin ah tuni i nuntakna hong khel i Pasian ahi hi. A nihna ah Khrih tawh kipawl, ahih kei leh Khrih sungah om i cih tak ciangin ah tua thu i gen nuam. Hih lai munah ka genteh nop in ah, bang tawh genteh dingin ah, bang tawh genteh leng kitel thei pen ding hiam ci-in ah ka ngaihsut tak ciangin, sunset hi dih dih ei. Sunset theology. Tuni pen sunset theology ka cihnopna in ah bang hiam cih leh, sunset ah, buhgawina set ah, tun bel ei buhgawina a gawi tangtang kiom nawn kei in ah, sunset ah va pai, buhhum va puak. Tua pana i va gawi tak cianga hong suakkhia pen bang hiam cih leh, buhtang, pawlkhatte buhtang hong suak. Pawlkhat ahih leh a ngiam hong suak. Pawlkhat a vaiham hong suak. Pawlkhat vainel hong suak. Inah tua pen buhhum pen ei pau ah buh i cih veve hangin ah buhtang zong om, buhvai zong om, a giam zong om cih a kipanin ah hong kikhelsuk. A min hong dang. Ei pau in ah lamdang le kician lo khol loin Kawlte pau ah amau buh a va vawh, a va pawi tak pau kipanin ah i at dong, i nek dong pen a min a tuamtuam ah na nei uh. A dangte tua i gawi ma a min i gen kei ding a, i gawi khit cianga a min teng i gen ding hi. Tua pen i gawi ma in ah saba ci in ah, i gawi khit ciangin ah bang ci a, san ci leuleu. Tua le huan in ah tua i huan khit tak cianga bang ci, thamin ci leuleu. Tua dan a min kikhel toto, kikhel toto ci ni. Tua bangmah in, tua hi in ah i cihnopna in ah Khrih sungah a om mi khat pen a omna tungtawn in ah hong kikhel. Nang le kei zong Khrih sungah i om nak le Khrih sungah i om manin i nuntakna, i muhzia, i ngaihsutna kikhel, i dinmun kikhel in ah i min khat tek om hi napi in, Pasian tapa ka hi, Pasian tanu ka hi, ci-in teci i pang a, i pa khat ciat om napi in, i nu khat ciat om napi in, Pasian pen Abba Pa aw ci-in ah Pa ci-in i sam hi. Leitungah nu le pa kinei ciat napi in, Pasian tapa ka hi a, Pasian ka tanu ka hi hi ci-in ah, Pasian ta ka hi zo, Topa min ka phat den ding ci-in ah la i sa hi. Tua pen Khrih sungah i om mana i kikhelna, Khrih sungah om khat i hihna le dinmun ahi hi. Tua ahih manin ah i nuntaknate khempeuh pen Khrih sungah i om manin ah a kikhelte i hi hi. Thumna ah milui ngeina bei in ah mithak nuntakna a nei ta ahi hi. Tua hi a, a lui teng beimang ci, ZIV in ah beimang hi. ZSV sungah a lui kikhel hi, Kawl in ahih leh na khempeuh ci. En pen mihing bulphuh ahih manin ah a thak a piang zaw, a milui ngeina bei in a mithak nuntakna a nei ta ci-in mi bekin piang. Tuni gen nop phadiak in ah milui ngeina bei, Khrih sungah omna manin ah kikhel bek tham lo in ah, ei kikhelna hangin na khempeuh, vannuai na khempeuh kikhel hi. ခပ်သိမ်းသောအရာတို့သည် ပြောင်းလဲခြင်းသို့ရောက်ကြပြီ ci. In ah ခပ်သိမ်းသော a cih tak ciangin ah ei mi bek, a mi bek hi lo. Ei kikhel in, ei kikhel liauluau in ah, hoih liauluau in cih hi loin, ei kikhel manin, Khrih sungah i om manin, dena saba pana san a pianna bangmah in ah hi napi in ah, tua hangin ah mihingte pen tua bek ding hi loin, na khempeuh pen leitung a khelte, a khelsak zote, a kikhelsakte hi hang ci-in ah tha a kipia nuam hi hang. Tukum gamkek kum ci-in ah i thubulphuh i neih in ah tua ding ahi hi. Tuni ei biakinn sungah om khawm a, biakinn sungah Pasian min phat khawm a, Jesu ka Honpa le ka Topa hi cih teci pang a i om bek tawh i hunte a beisak ding a, Pasian hong deih lo in ah, tu-in ah a thak i piansakna i gamkek ding hi hang a, tu-in ah zong Setmuh zungah pawlpi khat, pawlpi pici khat a din zawh nang ci ahi zongin, mission field te ah zong thasan ding a, ngeina nidang a i sep sangin ah thasan zaw in, nidangin pek khat i piak leh tu-in pek nih pia ding hang a, cih bangin ah khan ding hang a, ni khat, nidangin ah kam khat i gen leh tu-in kam nih gen ding hang a, hawmsawn ding hang a, ci a kipan i thasanna pen khanto ding, sem ding, kal khat i suan leh kal nih i suan ding, ci a kipanin ah tu-in kum thak in ah tua adingin tha hong to ahi hi. Gamkek kum ci-in ah semkhia loin i om leh i gam hong kikek lo ding a, Pasian min zai thang lo ding a, Pasian gam hong tangzai lo ding hi. Tua ahih manin tuni ei teng nang le kei a thak a piangsakte i hi hi. Leitung siatna tuamtuamte ganhingte bawl hi lo hi, singkung lopate bawl siat hi lo, sak hi lo hi. Mihingte siatsak mah ahi. Leitung a hoihna piang a tuamtuamte zong mi ganhing le singkung lopate i piansak hi lo a, mihingte i piansak mah ahih mah bangin tuni in ah nang le kei in ah vaipuak lianpi nei hi hang. Tua ahih manin ah tuni in a thak a piangsakte ah i dinmun ah i om laitakin, gamkek dingin kithawi-in i om laitakin, ki-ap-in i om laitakin ah Topa in thupha hong pia hen la, i omna Khrih sung hisakin, tua Khrih hangin ah i nuntakna a kikhelna tungtawnin ah ei bek kikhel hi loin, innkuan sung pan, i pawlpi sungah, mundangah, leitung khel a, Pasian minthangsak a, gamkek a, Pasian gam a zaisak dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen.